menaklukkan monster gidi. Di bawah Natuna semua ini. Ya, ini ikan Natuna. Ini pemancing dari ya semua. Sudah dapat semua sertifikat dari Dinas Kelautan. Aduh. Ini sudah 15 menit kita di sini. Ini belum ada sambaran teman-teman ya. Jadi ya, kita masih sabar-sabar itu. Iya, kita sidang di garap Pak. Waktu berlalu. Ada kabar. Nah, di depan ini sudah ada strike teman-teman ini. Mantap tarikannya itu melengkung dia. Strike awal. Wah, ikan apa itu? Aduh, ikan dompet. Mantap. Inilah Pulau Baki teman-teman. Ini adalah pulau yang sebenarnya tempat wisata, cuma sekarang lagi tidak dikelola lagi atau mungkin lagi istirahat. Jadi pengelolanya tidak ada teman-teman ya. Ini di sini nih sangat cantik teman-teman. Sudah ada gazebo-gazebonya. Di sana juga ada musola, ada WC. Jadi di sini sudah lengkap. Air air tawarnya juga sudah ada di sini. Jadi kalau kita mau masak atau apa itu sudah ada. Ini mungkin kalau dinas pariwisata serius untuk mengelola ini bagus ini teman-teman. Sangat cantik. Ini adalah pasir putihnya. Ya, banyak sampah-sampah kiriman ini teman-teman ya. Sangat cantik ya, teman-teman. Ternyata ikan andalan, woi. Walaupun 1 tahun kita mancing ini belum tentu dapat 1 ekor begini, teman. Mantap. Teman-teman, kita mancingnya di tepi-tepi karang saja, karena tadi di tengah
lagi puasa semua. Tinggal di pinggir saya teman-teman ya. Ini sistem yang on apa namanya handline saja. Wah, sepertinya ada tarikan. Oke. Mantap. Oh, mantap guys. Wih. Cantik sekali. Oh, strike lagi teman-teman. Mantap. Ikan apa lagi nih? Oh, sama lagi. Oh, ikan cantik rupanya. Hui. Mantap. Semoga ada ikan kerapunya teman-teman ya. Kita masih tunggu kerapu-kerapunya. Ini kedalaman berkisar ya 3-4 meter ini teman. Rasanya ini mantap semua. Kita sudah berada di pinggir saya teman-teman ya, karena tadi kita sempat di tengah tapi mesinnya agak bermasalah, jadi kita sudah bagus ya, kita merapat saja ke pinggir. Jadi kalau mau pulang sudah tinggal bisa dekat saja kita pulang. Sayang sekali teman-teman ya, ikannya lagi malas makan. Ya, cuma banyak ikan-ikan kecil-kecil yang makan teman. Jadi monsternya lagi pergi arisan. Jadi ya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang tak maaf. Banyak sampai waktu itu. Dalam apa bagimu? Oke teman-teman ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.